Di e gobierno aki. Ya, por ultimo, señora Croes a menciona e parti contratante como partido nobo den pasado ta conoci, ora e partidonan bin, nan ta bin cu nan hendenan di campaña, trabao, etc. A como futuro, con boso bay atende cu e tema di personal? Lo tin vacatura pa traha na ministerio of esnan cu a campaña, a pega bandera di esunnan cu lo ta aden cu coalition? Bon, nos tin suerte cu nos no ta tin bandera, pero realidad ta cu nos a bisa cu nos ta bay ta hopi profesional cu e manera cu nos ta bay maneha e pais aki. E simpel hecho tambe cu nos ta duna un señal caba cu no por tin gewoon contractnan den ministerio djis pa tin hende na trabou. No, awor aki nan cada minister ta bay ta encarga na un forma limita di tin personalnan cu tin e conocemento. Nos mester hopi sowiso eficiente. Mi ta bisa awor aki nan ban pone enfasis riba locual cu ta vacaturanan cu tin mester specificamente conocemento riba cierto areanan. Eseinan ta vacaturanan cu lo wordo vervul y mi ta kere cu conociendo, bon, in ieder geval nos como partido, pero mi ta kere locual cu ta e discusionnan cu nos a hiba ultimo simannan, nos lo ta papiando di formatieplannan oficial di locual cu ta ministerionan, vacaturanan specifico. Pa traha den cocolishe. Pa traha den cocolishe. Esei ta algo nobo? Bon, nos tin e caba prepara. Dus tur esaki ya caba, cada ministerio tin cierto ministerio por ta lo mester tweak aki aya, paso tin cierto areanan cu di conocemento cu nan mester añadi, pero in ieder geval e preparacion di formatieplannan pa e ministerionan ya ta den preparacion caba.